Khuazaram kip in a rak kan lengmi Chin miphun nu le pa u le nau nan dihlak CNC in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Atu caan zong biaruahnak kan rak nei ṭhan lai i tuten bia kan ruah dingmi cu Lai miphun nih kan i ngeihmi gospel singer Miss Zai Om Par a si lai. Atu caan ah a chimmi zong theih nan duh cio lai caah a dongh tiang na kan telpinak lai kan sawm hna. Caan nih an ngang lai lo. Na caan ṭha mi bang an liam hlan ah ṭha te hmanh i zuam law na nunnak hi man ngei le sunglawi ngai tein zeizong te man zia thiam ahcun nan caah Bawipa thluachuah an si lai. Kan thazaang ṭhawn bik ah kum 80 men an si. Kan tuanbia dawhṭialnak caan ṭha sung an si caah man ngei tein hmang usih. Telephone, internet sertu nih pehtlaihnak ṭha bik dingin an tuah. Micheu nih dehdainak ca kan hman tawn. Micheu nih bia-elnak ca kan hman. Micheu nih sualternak ca kan hman. Sertu nih ai timh ning in hman a herh. Kan Laimi phun caah pehtlaihnak ṭha cang seh. Kan umnak hmun cio in telephone, internet hi sullam ngei in hmang usih. Thiamnak na ngeihmi vialte hi minung hawi teinak ca hmang loin mi bawmtu le thazaang petu cang seh. Kan hngal bik keimah ka thiam bik ko tinak nih Lai nun a hrawh dih cang. Cu si caah man ngei tein hmang usih. Kan thazaang ṭhawn bik ah kum 80 men an si. Kan tuanbia dawhṭialnak caan ṭha sung an si caah man ngei tein hmang usih. Kan Laimi phun caah pehtlaihnak ṭha cang seh. Kan umnak hmun cio in telephone, internet hi sullam ngei in hmang usih. Pakhatnak bik ah siamah atu bantukin na caan na van kan pek cah khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh. Le a zeidang kan kal hlan ah na chuahkehnak kong le na konglam tawi van kan chim kho ta law kan duh ko. Keimah hi Belhar khua chuakmi kan si. Cun kan umnak hi Mizoram ah kan pem. Le cun atu hi atu Sia Lian Mang kha anih kha thawngṭha chim in a kal i kei nih singer ka ṭuan piak le cun kei hi Thantlang ah atu lio ah hin cun ka um ve. Si kan i lawm tuk. Hlasak hi ta zeitik in dah na rak i thawkmi dah a si? Hlasak kaa thawknak taktak hi cu 2009 kum thawk ka in khan ka rak sa cang. Aw, si atu Laimi tampi nih kan in theihnak khan cun Pathian hla lawng a sa tin kan in theih le a si ko lo maw? Aw si aw. Pathian hla lawng ka sa ti ko si law an van chim deuh ni sam hi ai harh ve ko. Ram hla hi cu voikhat voihnih cu ka rak sa bal ve ko. Le Pathian hla hi a dam tam deuh cu ka sak mi si Pathian hla deuh si ko. Le zei ruang bik ah dah Pathian hla lawng sak ding in na rak i thimnak hi si? A si, keimah hi ka hmet tein Pathian nih a ka dawt. Ka hmet tein Pathian nih a ka dawt timi hi fiang tein ka nunnak ah hin a um tawnmi si. Cun mah tikah hin ti ka hung ṭhan i ka hung puitling hnu zongah Pathian thangṭhatnak hlasak, Pathian nih ngandamnak a ka pek i a ṭhatnak hna a ka pek ti hi ka van i theih hnu ah hin Pathian hla lawnglawng hi a sa ding ka si ko timi hi Pathian nih a ka dawt tuk ruangah hin Pathian hla pin hi cu keimah pumpak ca cun sak caan hi ka nei lo le Pathian ca hrimhrim i hman hi ka duh hrimhrim ruangah hin si ko. Si atu Laimi cheukhat sin zongah love song sak ti lo ti bantuk kha a von tam ngai cang tikah khan a cheu nih an i timh ning ah khan cun love song sak ti loin Pathian hla le ram hla tu sak ding an ti ko. I nang cu ram hla zong na sa ti lo tinak a si cu. Le ram hla zong sak ti lo dingin nai timhnak hi te zei ruangah dah a si? Aw si. Ram hla zong sak ti lo kaa timhnak zong cu zei a ruang tampi zong khi a um lem lo. Natin tu ka chim cia bantuk khan Pathian lei ah kar hlan hrimhrim hi ka duh ko. Pathian nih a ka dawt tuk timi fiang chin lengmang hin ka theih ruang nifatin in ka nunnak ah ka rel chin lengmang tikah hin Pathian ṭhatnak ka theih chin lengmang caah hin Pathian hla hi sak peng hi kaa timhmi si ko. Si na sak cio cio zongah Pathian hla sak kha a nuam khun in na theih la cu. A nuam khun. Pathian hla sak ah hin ka nunnak zong tampi ah a nuam khun ko. Le cuti si ahcun a hlan ah hin teh mizapi theih awk in mu love song ti bantuk hna te na rak sa bal maw? Aw sim hi a herhmi si. Love song hi ka sa bal lo mizapi theih ding zong in Pathian hla hi ka sakmi cu a si ko. Le cuti love song na rak sak bal lonak cu sual a si ti na ruah ruangah maw a si hnga? Sual a si ti hi cu ka ruat hrimhrim lo. Tampi theih ding zongah a si ko nak hal bantuk in sual a si ti cu ka ruat lo hrimhrim. A sami dang ca zongah sual a si lem lo. Then keimah ca tu ah khan cun tu ka chim bang in Pathian dawtnak ruangah Pathian hla hrimhrim kha amah thangṭhat hrimhrim ka duh ruang i ka sakmi ka si ko. Sual a si ti cu ka ruat lo. Cuti si ahcun a sa ve mi nih an sakmi khi cu tha na pek ko hna tinak si cu. Si le Laimi lak zongah hin atu cu Pathian hla lawng ka sa la a timi tete an van um pah cang le hihi te zeitin thlan na hmuh ning a si ve? Si Pathian hla lawng ka sa la an ti an ti khawh ahcun an nunnak taktak in khati an ruah khawh ahcun a ṭha tuk, ka lawmhpi tuk hna. Si kan i lawm tuk le a cheu nih cun Pathian hla lawng sak hi piangthar hlei a si lo ti bantukin a sami tu kha mu nuntahnak ah khin an hman chih tawn hna le mipi kan lungthin put ah hin teh hi kong kan hmuh ning hi cuti deuh in si kho seh ti na duhmi khi um el maw? Hi kong zong ah hin a si ko. Piangthar mi lawng nih sak ding hei ti bantuk zong khi a si cuang lo. A piangthar lomi zong nih an pianthar lo zongah Pathian ṭhatnak an hei theih ah khan cun pianthar ruang zongah khan Pathian hla sak kha a si lem cuang lo. Le asinain keimah pumpak in ka ruah ning ah hin cun Pathian hla sak hi cu a ṭha tuk ko. An nun taktak in sak khawh i Pathian hla sak an duh ah khan cun a ṭha ko ti khi ka hei ruah ko. Nun a kan tah zong ah tampi in cun tahnak tampi zong rak um ko la. Asinain Pathian hla an hei sak duh tho ko ah khan cun zei hla Pathian hla sak cu paih ṭha chin lengmang cu ti khi kei cun ka hei ruah mi si ko. Si kan i lawm tuk. Atu ah hin te hla na sak cangmi khuai chuahmi kan ti la cu ti hi te fung zeizah hrawng thla si cang hnga? Khuai chung i ka sakmi hi ka van i ruat bang hmanh la mu khuai thum khuai li hrawng a si le fung 20 leng cu si cang la a ṭih cia taktak cun ka chim kho la fung 20 leng cu si cang. Oh si le na sak ciami chungah hin te nangmah na nunnak ah mu nai lunghmuih bikmi ti khi a um el maw? Aw mi hi keimah nih kaa lunghmuih bikmi ti zong ah hin van thim ding ah hin ka duhmi kaa lunghmuih ngaimi cu pahnih pathum pi an um ko na tein mah cu nak ah van i thim ve ka duhmi pakhat cu caan nih an ngang lai lo timi hla hi keimah nih ka duh ngaingai mi si. Le mah hla cu na ca zei bantuk sullam dah a neih timi zong van kan hrawmh law law la. Hi a herh tuk. Lai lei in hika lei ah ramdang ummi zong in siseh hi Lai lei in kan nih Laitlang ummi zong in thawngpang kan theihnak ding caah hin telephone te hna internet te hna hi a rak herh tuk thawngpang i thanhnak ding caah hin mah khi tikah telephone le internet a sertu nih hin zeitin kan ti lai i pehtlaihnak ding pakhat le pakhat kan i hawikomhnak a ṭhatnak ding le kan i bawh khawhnak kan i biakchawnhnak a ṭhat khawhnak ding deuh ca ding ah tiin telephone te hna internet te hna hi a rak sermi a rak si. A bia tampi kha van chim bang ning seh mu ka duhnak khun bik taktak zawn ka van chim deuh mi cu le mah kha pahnih a rak sermi zong ah khan tampi nih cun tu kan mino tampi zong nih siseh nu le pa tampi zong nih hi telephone te hna internet te bang hna hi vawlei sual nomhnak ah kan hman tuk ka ti la cu pakhat le pakhat thil ṭhalo tuahnak deuh ah kan rak hmanmi hi a tam deuh tuk caah hin keimah nih ka ruah ning ahcun hihi a phuahtu pa zong nih hin a phuah chan si ve ṭheo la ti zong in ka ruah le kei zong nih ka nunnak taktak ah hin kha ka rak vei tuk mi si ve. I remh khawh ding zong in ka duh ngai lem hi kan Laimi ca i pehtlaihnak ṭha bik zong siseh law timi kha ka duh bik mi si mah hla ka duhnak chan bik cu. Le a phuahtu cu tah ho thla si? A phuahtu cu Reverend Dr. Lian Mang timi kha si si. Kan i lawm tuk. I atu ah hin pumpak ṭapphel cu nai chuah bal rih rua lo. Oh si pumpak in ṭapphel cu kaa chuah bal rih lo. Le chuah ding ah te timhlamhnak na nei el maw saduhthah ciami hna? Saduhthah cu ka nei ve ko, ka nei ko. Sinain tuan ah maw tlai la maw ti kha cu thei kho rih lo si. Oh, si le atu ka zawn na rak kan tlun tikah kha maw gospel concert tete zong nan tuah kho ti thawng kan theih. Le kha nan tuahnak cungah mipi nih thazaang an in pek ning hna maw nanmah nan caan hman ning cun hlasa na si caah mu music a tumtu pawl le a dang hlasa an sawmmi hna zeithla an lawh timi pawl kha na ruahnak tam nawn bing van kan chim kho lo kan duh ko. Si keimah zong nih mah kha a herh ngai ve tiah ka ruahmi cu tha a kan petu vialte cung zongah ka hun hin lawmhnak bia ka chim. Ka lawm tuk an dihlak cung zongah cun kan i nuam tuk. Keimah zong thazaang tampi ka ngah. Laitlang in ka hon lio ah thazaang tampi ka nei ka ti nain ka ka phak hnu ah concert kan tuah hnu khan thazaang tampi ka ngah. Hi nak fak deuh in ka zuam a hau timi zong kha tampi concert kan tuahnak thawng tampi ka hmuh khawhmi si. Cun music tumtu zong siseh, hla a kan sakpiaktu kan hawile dang hrimhrim kha an rak thiam tuk. Keimah nak an rak thiam dih le ka uar tuk fawn hna. Biacah ka duhmi cu pakhatnak ahcun Laiholh hi kei zong nih a biapi tuk ah ka ruat ve le kan Laiholh te hi van thlau cio hna hlah seh nanmah CNC zong nih nan duhsak bantuk in van i zuam ve hna seh ti ka duh. Cun Pathian caah a kalmi zong nih thazaang tampi van chuah hna seh. Cun Laimi pakhat le pakhat i dawtnak hi van leng chin lengmang seh law cun nanmah zong nih pakhat le pakhat siaherhnak van nei cio u. Cun Laimi tampi zong nih pakhat le pakhat kan umnak hmun cio ah Pathian caah zumhtlak tein kan nun hmang hna usih law ramdang miphun bantuk in kan nun hi suaksual in kan hman sual nakhnga lo si khawh chung in rak i zuam cio hna seh ti kha ka duh ko. Si kan i lawm tuk hringhran. Atu hi nan caan ai tip tuk ai tit tawt tuk ti kha kan theih le cu lakah cun tu bantukin CNC sinah caan na rak kan pek khawhmi cungah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha van nolh ṭhan ka duh. Si ka lawm tuk ve. CNC nan zate cung zongah ka lawm tuk timi kha chim ka duh ve.